pos 1 jalur pendakian Gunung Slamet. Tapi ini bukan mau ke gunung ya, jadi kita nggak mau ke gunungnya, kita hanya ke Sumur Pengantin sama Telaga Dringo ya. Ini juga atas persetujuan dari orang dari base camp, jadi kita boleh melakukan perjalanan. Jadi kalau misalkan tidak ada persetujuan dari orang orang base camp, kita juga nggak bakal jalan. Ini juga untuk cuman jalan-jalan aja sih, untuk pengambilan foto ya. Kita cuma 2 orang, jadi perjalanan ini hanya untuk sehari. Oke guys, kita sudah sampai ke Sumur Pengantin. Ini ada di kaki Gunung Slamet ya. Ini ada tempatnya di sana. Lihat. Nah, di sana. Ini kabut udah mulai turun. Mendung. Sini tak. Saya harus mindik-mindik. Apa suaranya? Oh iya benar.